North East India trade amasung connectivity hengetnabagi khongthangi makhada Minister Sarbananda sonowal 5,000 crore gi isingi lambi sing semgatnaba investment ama laukthokre. Masigi khongthang asi khwaidagi important oiba project asi Kaladan multi-modal transit transport project haibadi 2027 phawbagi mamangda India gi mafam khudimokta pot chai puthok pusingi khudong chaba lehennaba project asini. Sonowal na haikibada project asina lamdam kayagi lifeline oigadoribani aduga India gi Act East policy gi achobu saruk amasu oigadoribani haiki. Kaladan project asina Kolkata amasung Myanmar da leiba city port ka samna handuna paletwa yausinlaklaga Kangfal gi lambi da laklaga Mizoram gi Jorinpui phawba samnarakadoribani. Masigi lambi asina Siliguri corridor da Chinliba asi hanthanduna North East India ga South East Asia ga direct samna handuna trade tawda matam amasung paisa changbagi chang handhalagani haina phongdokhi. Masigi project asi mapung phakraba matungdagi di Bangladesh ki Tekna port kasu samnaba ngamhanduna Kangfalom da changsillaklaga Tripura gi Sabum da su samnaba ngamhangani hairi. Masina Myanmar rom da cheng chaksu export tawduna yot cement gumba yum kai lambi thong sabada changba pochai sing pusilakpada hena khudong chahangani hairi. Haukiba chahida crore lising amaramsu invest tawkhrabani masina local area da leiba mi lising yankhai rom da training piduna chahi khudingi naha kayada thabuk piba ngamlagani haina phongdokli. Sonowal na phongdokhibagi matung ina Prime Minister Modi gi makhada North East bu mapangal haptuna malem gi thakta lambi thong samna handuna chawkhatpa poraknaba hotnabagi khongthang amani hairi.